Maqtijay talawech. Kaqchikel ri qaxe'el e kaqchikela' ri qajotay. Utz ipetik iwonojel chupam re jun tijonik niqa'on pa talwuch. Wetaman chi ri yojitz'et pe janila irayb'al richin niwetamaj ri qach'ab'äl. Re jun nimalej ch'ab'äl re' ikiya'on kan ri qatit qamama' chqe. Chuqa' ja re jun ch'ab'äl re' nrajo' ri kaqchikel cholchi' niqakol ta. Ri tijonik qak'amon pe chiwe wakami richin nawetamaj rub'anikil chi yatzijon rik'in atijonel. Chuqa' nik'atzin chi yatzijon kik'in awach'alal toq nak'utuj chike wi yeq'axoman o manaq. Tib'ana' ronojel ri nub'ij ri tijonel richin ke ri' jeb'ël xtiwetamaj. Kaqchikel ri qaxe'el e kaqchikela' ri qajotay. Ruma k'a ri' röj ri oj kaqchikela' k'o chi niqak'üt ri qach'ab'äl chikiwäch ri ak'wala', ri qatijoxela', chikiwäch konojel ri winaqi' ruma k'o chi nijotayin jun b'ey chik ri qach'ab'äl. Ütz ipetik iwonojel chupam ri qatijonik, janila matyox ruma rïx ntitz'et pe ri qasamaj, ruma rïx tajin tiwetamaj ri qach'ab'äl, ri qach'ab'äl ri yalan nïm rejqalen chiqe röj. Ütz apetik Charly? Ütz matyox tijonel! Achike ab'anon? Utz matyox, y rat utz awech. Utz chuqa' Charly, utz chuqa' yalan utz. Janila matyox Charly ruma rat at k'o pe qik'in, ruma rat chuqa' tajin yoj'ato' richin qonojel niqetamaj re jun ch'ab'äl re'. Matyox chawe. Matyox chawe. Nanataj rat Charly achike xqab'än jun kan q'ij? Qué hicimos en la lección pasada Charly? Recordemos un poco. Tijonel aprendimos a comprar frutas. Ah, pero no solo frutas aprendimos a comprar, también aprendimos a comprar, bueno, pues cualquier cosa, ¿verdad? Porque tú puedes llegar ahora al mercado, puedes llegar a comprar ropa, puedes llegar a comprar verduras, flores, porque ya te dimos cuáles son las frases que se utilizan. ¿Usted, Charlie? ¿Qué Ah, Charlie? Ahora quiero aprender cómo se dice las diferentes clases de ropa, Tijonel. Ah, bueno, las diferentes clases de ropa también nos vamos a ver, Charlie, también nos vamos a ver, pero poquito a poquito, ¿sí? Bueno, Charlie, pues te cuento y les comento a todos nuestros amables televidentes. Antes de venir al programa, yo fui a cierto lugar. A que tú te imaginas dónde, Charlie. Imagina dónde puede estar yo. ¡Ya sé, Tijonel! ¿Dónde, Charlie? ¡Al mercado! Ah, no, al mercado ya fui. Esta vez yo fui con mi tijonel, Rikin nu tijonel. ¿Con quién fui? ¡Con tu profesor! Ajá, fui con mi profesora. ¡Ah, tu Mi profesora! profesora, ajá, porque yo también recibo clases. Entonces yo fui y pues ahí también yo les saludé en Kaqchikel porque mi profesora habla en Kaqchikel. Así es, habla en Kaqchikel. ¿Qué clase recibes con ella, Tijonel? Pues clases diferentes, Charlie, clases diferentes. Así que, Charlie, pues esta es una conversación que yo les traje porque lo grabé y que podemos utilizar en nuestro salón de clases, en la universidad, en cualquier otro lugar, cuando nosotros conversemos con jun tijonel, de quién jun tijonel. Así que, Charlie, te invito y les invito a todos a que vayamos a ver el siguiente video. Vamos a ver el siguiente video, donde aparece una conversación con una docente. Así que vamos a ver y vamos a aprender. Pongamos mucha atención. Achike pe ramaj ri yepe ri tijoxela' xb'e ya ri ramaj. Saqar tijonel. Saqer matyox, achike ab'anon? Utz matyox, achike ab'anon rat? Utz matyox. Matyox k'a ri'. Ay, nintz'et chi ma kan ta utz at k'o. Qitzij ruma yiq'axon jub'a'. Achike niq'axon chawe? Niq'axon ri nupam. Nawajo' nb'eloq'oj jun ti awaq'om. Ni, xintij yan jun ti waq'om, matyox. Qitzij. Qitzij, matyox. Achike ab'anon rat? Utz chuqa' yin majun niq'axon chuwe. Ah, utz k'a ri'. Tijonel, wakami achike xtiqetamaj? Wakami niqetamaj jun ri nim tijonik pa ruwi' ri maya' ch'ab'el. Ah, achike rupam tijonik pa ruwi' ri qach'ab'el xtiqetamaj? Niqetamaj pa ruwi' ri ajilanik. Ah, ri ajilanik. Rïn wetaman chik jub'a' pa ruwi' ri ajilanik. Ah, utz k'a. Wakami k'a yinato' ruma awetaman chik jub'a'. Utz k'a, rïn xkatinto', chuqa' xkento' ri wachib'il ri majani ke'oqa'. Ah, utz k'a, katz'uye' chi ruxikin ri a Raúl, po majun ni yixnaqon, k'o chi yisamej chi utz. Utz k'a tijonel matyox ruma yitz'uye' rik'in ri wachib'il. Majun xkojnaqon, majun xkojnaqon. Choj xkojk'oje', chuqa' xtiqak'axaj achike xtab'ij. Utz? Utz k'a ri', katz'uye'. Matyox chawe tijonel. Ahora que ya viste, Charlie, ¿ya viste quién era mi tijonel? Ah, muy bien. Bueno, pues eh, entonces yo conversé con mi tijonel. Tijonel, tijonel, tijonel. ¿Qué, Charlie? Yo también quiero recibir clases con ella. ¿También quieres recibir clases con ella? ¡Sí! Ah, bueno, pues algún día de eso también le vamos a invitar a que venga aquí a darte una clase en idioma cachiquel. No, porque tijonel, ella habla yo quiero ir cachiquel. con ella, a su clase, tijonel. Ah, ¿también quieres ir con ella? Bueno, pues un día de estos yo te voy a llevar. Yo cuando voy a mi clase, pues también puedes ir tú a nuestra clase. Te Utz, Charlie. acompaño, tijonel. Utz, Charlie, yap, echuij. ¿Cómo se dice? Y, chavij. Ajá, rat, yap, echuij. Yalan utz, Charlie, yalan utz. Bueno, pues ahora, Charlie, como tú viste, en esta conversación, pues hay muchas frases, ¿verdad? Y tenemos que repasarlas. Y por eso te invito al siguiente segmento, porque en ese segmento vamos a repasar, ¿sí? Nuevamente vamos a pronunciar estas frases, frases muy importantes que pueden cambiar. Hay algunas frases que son comunes, algunas frases que tal vez que las cuales decimos nosotros cuando estamos comprando, también tenemos que decir esas cuando nosotros estemos conversando con cualquier otra persona, ¿sí? Y esas son frases que tenemos que aprender. Tenemos que aprender, tenemos que repasar. Ahora cuando tú vengas acá en el siguiente segmento, pues tú vas a tener que saludarme a mí. ¿Sabes por qué? Porque ya estamos aprendiendo y estamos practicando el idioma. Estamos practicando las conversaciones que vemos. Por eso es de que yo voy y grabo estas conversaciones, grabo estos diálogos, estas interacciones, para que todos podamos aprender, ¿sí? Para que todos podamos aprender. Pero la invitación es que ustedes, no solo tú, todos nuestros televidentes, también conversen con su tijonel, ¿sí? Ya Y si entendí su- unas cuantas cosas, tijonel, y otras no. No. Ah, bueno, pues ahora vamos a ir, ahora vamos a repasar. Y si después del repaso tienes algunas dudas, vamos a regresar y vamos a aprender cada vez más y más a cómo utilizar el idioma cachiquel. Utilizar el idioma cachiquel en situaciones que sí se dan todos los días. Mateos Charlie, Wakami, Nejatzet de Junshi Samajre. Vamos a ir a una pausa y al regresar te invito a que pongas mucha atención al siguiente segmento, porque ahí vamos a repasar cada una de las frases que vimos. Utz Charlie, ¡Ah, tijonel! Utzka, vamos a una pausa. Kaktijay taluwich. Mateos, ruma tajin titz'et riqa tijonik. Chuqa ruma tajin tiwetamaj riqa ch'ab'el, rinim rejqalen chiqeroj. Wakami k'ax tiqasolqa, rirukan peraj richin rejun tijonik re. Akuchi, roj tiqetamaj, tiqanataj, ronoje rip'ap, rixep'ixyan, richin keri yojch'onqa eqal eqal paqach'ab'el. Gracias por continuar con nosotros. A continuación vamos a desarrollar la segunda parte de esta lección. Y digo vamos a desarrollar porque ustedes y yo tenemos que intervenir en el desarrollo de este segmento, donde vamos a repasar todas las frases que ya vimos en el video anterior. Por supuesto, antes de ello tenemos que ver nuevamente el video para recordarnos. Esta vez va a aparecer el video con subtítulos. Por favor, vayamos repasando desde cualquier espacio donde estemos. Pronunciemos todas las frases que ahí se dicen, porque tenemos que repasar. Para aprender y para hablar un idioma, tenemos que repasar constantemente. Vamos a ver el video. Achike peramaj ri eperi tijoxela' xb'eya riramaj. Saqar tijonel. Sajer Matiox, achike ab'anun. Utz Mateox k'ab' rat. Utz Matiox. Mateox k'ari. Ay, nintz'et chi makanta. Utz atk'o. Qitzij ruma yiq'axon jub'a'. Achike niq'axon chawe? Niq'axon rinupam. Nawajon b'eloq'oj jun ti awaq'om. Ni, xintij yan jun ti waq'om Matiox. Qitzij. Qitzij Matiox, achike ab'anon rat? Utz chuqa' yin majun niq'axon chuwe. Ah, utz k'ari. Tijonel, wakami achike xtiqetamaj. Wakami niqetamaj jun ri nim tijonik paruwi ri maya ch'ab'el. Ah, achike rupam tijonik paruwi ri qach'ab'el xtiqetamaj? Niqetamaj paruwi ri ajilanik. Ah, ri ajilanik. Rin wetaman chik jub'a paruwi ri ajilanik. Ah, utz k'a. Wakami k'a yinato' ruma awetaman chik jub'a'. Utz k'a, rïn xkatinto', chuqa' xkento' ri wachib'il ri majani ke'oqa'. A Utz k'a, katz'uye' chi ruxikin ri a Raúl, po majun ni yixnaqon, k'o chi yisamej chi utz. Utz k'a tijonel matyox ruma yitz'uye' rik'in ri wachib'il. Majun xkojnaqon, majun xkojnaqon. Choj xkojk'oje', chuqa' xtiqak'axaj achike xtab'ij. Utz? Utz k'a ri', katz'uye'. Matyox chawe tijonel. Como ustedes acaban de ver, fueron muchas las frases que se dijeron. Acá vamos a tratar de repasar la mayor parte de las frases, o por lo menos aquellas que son más grandes, aquellas que son muy importantes o que no conocemos. Bueno, vamos a recordar. Nintz'et chi ma kan ta utz at k'o. Ah, esa es una frase nueva. Nintz'et chi ma kan ta utz at k'o. Nuevamente, nintz'et chi ma kan ta utz at k'o. Nintz'et chi ma kan ta utz at k'o. Ajá. ¿Y qué dijo la tijonel nuevamente? Dijo, eh, qitzij, cierto. Qitzij. Cuando queramos decir cierto, decimos qitzij. Qitzij ruma yiq'axo jub'a'. Nuevamente, qitzij ruma yiq'axo jub'a'. A lo cual ya yo como tijoxel pregunté, achike niq'axo chawe? Todos, achike niq'axo chawe? Algunos dicen chave, se permite. Achike niq'axon chawe? Y la tijonel respondió, niq'axo ri nupam. Todos, niq'axo ri nupam. Me duele el estómago. Si fuera su cabeza ya hubiese dicho, niq'axo ri nujolom. Si fuera su hombro, niq'axo ri nutelen. Así es como se tienen que dar estos cambios y estas formaciones nuevas de frases que tenemos que utilizar, que tenemos que ir formando para poder conversar y transmitir los mensajes que nosotros querramos en este idioma. Bueno, cuando ella dijo en Ashorinupam, eh, como buen tijoshel, pues yo dije, Nahuajón elocó junte aguacón. Todos juntos. Nahuajó elocó junte aguacón. Una vez más, Nahuajón elocó junte aguacón. Y la tijonel dijo, ni, no. Xintij yan jun ti waq'om matyox. Todos juntos, ni. Xintij yan jun ti waq'om matyox. Entonces yo cuestioné y dije, qitzij, es cierto. Y ella dijo, qitzij matyox. Es cierto, pero gracias, gracias por haber preguntado. Y nuevamente me preguntó, Achike ab'anon rat, ¿y cómo está usted o cómo estás tú? Y yo le respondí, Utz chuqa', yo bien, gracias, o bien también. Rin majun q'axon chwe, a mí no me duele nada. Cuando no nos duela nada y nos pregunten algo similar, tenemos que decir Rin majun q'axon chwe. Todos juntos, Rin majun q'axon chwe. Muy bien. Luego ya la tijonel dijo, eh, Utz k'a ri', qué bien. Bueno, eh, ya el tijoxel dijo, eh, tijonel, wakami achike xtiqetamaj. Digamos todos, tijonel, ach, wakami achike xtiqetamaj. Tijonel, wakami achike xtiqetamaj. Y la tijonel dijo, wakami niqetamaj jun ri nim tijonik pa ruwi' ri maya' ch'ab'äl. Nuevamente, wakami niqetamaj jun ri nim tijonik pa ruwi' ri maya' ch'ab'äl. Luego ya el tijoxel respondió, en este caso yo, Achike rupam tijonik pa ruwi' ri qach'ab'äl xtiqetamaj? Achike rupam tijonik pa ruwi' ri qach'ab'äl xtiqetamaj? Nuevamente, Achike rupam tijonik pa ruwi' ri qach'ab'äl xtiqetamaj? Y ya la tijonel respondió, Niqetamaj pa ruwi' ri ajilanik. Todos juntos, Niqetamaj pa ruwi' ri ajilanik. Ajilanik es numeración, por lo tanto, la tijonel dijo, vamos a aprender sobre numeración. Ah, entonces ya el tijoxel dijo, ri ajilanik, rin wetaman chik jub'a pa ruwi' ri ajilanik. Dijo, los números. Ah, muy bien, yo ya sé algo sobre los números, yo ya tengo conocimientos previos. Nuevamente, ah, ah ri ajilanik, rin wetaman chik jub'a pa ruwi' ri ajilanik. Muy bien. Y ya la tijonel dijo, utz k'a. Qué bien, está bien. Utz k'a. Wakami k'a yinato' ruma awetaman chik jub'a. Utz k'a, todos juntos, utz k'a. Wakami yinato' ruma awetaman chik jub'a. Bueno, estas son las frases más importantes, las que nosotros decimos comúnmente cuando nosotros estamos con nuestro tijonel, con nuestro maestro. Esperamos que ustedes repasen en casa, que repasen en su salón de clases si son estudiantes o si son docentes. Asimismo, les invitamos a que no se despeguen de su aparato de televisor o su teléfono celular, su tablet o lo que sea, porque vamos a ver una pequeña pausa. Pero al regresar, vamos a retroalimentar los conocimientos adquiridos en este segmento y en el anterior. Vamos a una pausa. Kaqtijay taluwich. Utzapetek, Iwanojel, Utzapetek tijonel, Matías Otkape Babeqekin. Mateos Charlie, utzawuch. Ja tijonel, Utzruwuch ri ate. Jebel tijonel, Utzruwuch ri atata. Utz Matías tijonel. Utzruwuch ri atijonel. Utz ruwuch ri atijonel. Ah, utz chuqa. Mateos k'ari Charlie. Utzi wuchi wonojel, tik'uluj jun nimalej rutzil iwach jun b'ey chik. Mateos k'ari ruma ri qachib'il Charlie wakami tajin retamaj ri qach'ab'el, tajin nukusaj ri qach'ab'el. Así como lo hace él, también todos deberíamos de ser. Utilizar el idioma, porque no basta con aprenderlo. Tenemos que utilizar el idioma. Esa es la mejor manera de aprender cada vez más y más. Porque cuando utilizamos el idioma surge la necesidad de conocer algo más. Por ejemplo, si tú utilizas el idioma en un mercado, Charlie, de pronto va a surgir la necesidad de saber el nombre de otras frutas, el saber el nombre de otras verduras, y entonces de esa manera vas a adquirir más léxico en idioma cachiquel. Me puedes preguntar, puedes investigar, puedes hacer diversas cosas para seguir aprendiendo y autoformarte. ¿Qué Charlie? Ja tijonel, ja Utz Charlie. Racha tz'et chuqasha wak'axaj richqab'en chupam rika'i kamperaj. Ja tijonel, Así pusiste atención. Yini wajo, y ber kinri a tijonel, tijonel. Ah, quiere decir con mi tijonel. Ja. Utz, Charlie, como ya te dije, un día de estos te voy a llevar. Un día de estos te voy a llevar. Pero cuando llegues, tienes que hablarle en cachiquel, así como yo le hablé. Así que tienes que repasar. Vamos a repasar algunas frases, Charlie. Vamos a imaginar que ahora tú eres el tijoshel y yo soy el tijonel. Entonces, dime alguna de las frases que tú te recuerdas de las que estaban en esta lección. Vamos a ver. Achique, niqetamaj, chupam rejun tijonel cree. Muy bien. Achique niqetamaj chupam rejun tijonel cree. ¿Qué vamos a aprender en esta lección? Ah, bueno, yo te voy a responder entonces. Si esta fuera una lección nueva, yo te diría, Wakami niqetamaj paruwi ri k'echelaj. Achike ri k'echelaj? K'echelaj. Ja, achike ri. Espérame, tijonel. Espérame, tijonel. ¿Qué es che? Árbol. ¿Y qué? ¿Y? Muchos. Muchos. ¿Qué quiere decir entonces? Montaña. Bosque, Selva. Charlie. Bosque, donde hay Ah, muchos bosque. árboles. Ajá. Entonces, si yo, por ejemplo, te voy a hablar de bosques, yo te voy a decir, Wakamini ketamaj paruwirik echelaj. Pero si de pronto vamos a aprender sobre frutas, Wakamini ketamaj paruwi ri jiqobul. ¿Sí? Así es como tenemos que hablar en idioma cachiquel. Tenemos que ir utilizando estas frases, uniendo estas con estas otras, porque así es como tenemos un léxico muy bonito, muy desarrollado. A ver, vamos a ver. Dime otra frase que dijo la tijonel. Ah, dijo. ¿Qué dijo? Ah, que oye, Ah. riquingri, ah, bachidil. Exactamente, siéntate con tu amigo. En cambio, yo fuera tu estudiante, pues yo te diría Mateos Tijonel, Mateos Tijonel, Mateos Yingitz Uyewa Camín. Ajá. Pero recuerdo que también la Tijonel dijo muchas otras frases. Entre esas, cuando le preguntaron, bueno, ¿qué le dolía? ¿Qué era lo que le dolía? Dijo que le dolía su estómago. Ajá, ¿y en cachiquel? ¿Cómo se dice? Me duele el estómago. Ajá. Nupam. Ni ashonupam. Y si le doliera una pierna, ¿cómo diría? Asho. Wachak. No, huacán. Huacán. Huacán, Tijonel. Waqän. Así es, Charlie, waqän. Bueno, para seguir repasando, Charlie, porque pues tenemos que repasar. ¿Sabes? Los videos los tenemos que ver mucho. Tenemos, ¿sabes? Hay una forma muy fácil de aprender también. Cuando tú veas el video, repite todo lo que aparece en los subtítulos, repítelo. Al principio tal vez ni siquiera logres repetir en el tiempo que están ahí conversando, pero después va a ser más fácil. Así que Charlie, vamos a despedir el programa. Y sabes, la mejor manera de despedir el programa es colocando nuevamente el video para que todos veamos y practiquemos nuestro vocabulario. Utz Charlie, Utz Charlie, Utz Ah, está bien, vamos a ver. Pero entonces ayúdame, despide el programa, dile adiós a todos. Mateo Charlie, nqatz'et q'ij jun chik q'ij, titz'eta' k'a ri qasamaj chuqa' tiwetamaj ri qach'ab'äl. Achike pe ramaj ri yepe ri tijoxela' xb'eya ri ramaj? Saqar tijonel. Saqer Matyox, achike ab'anon? Utz Matyox, achike ab'anon rat? Utz Matyox. Matyox k'a ri'. Ay, nintz'et chi ma kan ta utz at k'o. Qitzij ruma yiq'axon jub'a'. Achike niq'axon chawe? Niq'axon ri nupam. Nawajo' nb'eloq'oj jun ti awaq'om. Ni, xintij yan jun ti waq'om, matyox. Qitzij. Qitzij, matyox. Achike ab'anon rat? Utz chuqa' yin majun niq'axon chuwe. Ah, utz k'a ri'. Tijonel, wakami achike xtiqetamaj? Wakami niqetamaj jun ri nim tijonik pa ruwi' ri maya' ch'ab'el. Ah, achike rupam tijonik pa ruwi' ri qach'ab'el xtiqetamaj? Niqetamaj pa ruwi' ri ajilanik. Ah, ri ajilanik, rin wetaman chik jub'a' pa ruwi' ri ajilanik. Ah, utz k'a, Wakami k'a yinato' ruma awetaman chjub'a'. Utz k'a, rïn xkatinto', chuqa' xkento' ri wachib'il ri majani ke'oqa'. A Utz k'a, katz'uye' chi ruxikin ri a Raúl, po majun ni yixnaqon, k'o chi yisamej chi utz. Utz k'a tijonel matyox ruma yitz'uye' rik'in ri wachib'il, majun xkojnaqon, majun xkojnaqon, choj xkojk'oje', chuqa' xtiqak'axaj achike xtab'ij. Utz? Utz k'a ri', katz'uye'. Matyox chawe tijonel.